Teatr Alford. Fi'n gwneud cwrs lefel 3, lleoliad Ysgol Gymraeg y Cwm. Dros y blwyddyn diwethaf, fi wedi mwynhau mynd i'r gweithdai. Am y reswm mae bod yr holl adnoddau ni wedi cael, rwy'n teimlo bydd nhw yn helpu fi yn y dyfodol. So fi'n gobeithio wneud lefel 5 ar ôl fi wedi cwblhau lefel 3. Fi wedi enwebu hi a bod hi fel swigen i ddegwyr. Mae'n mor frwdfrydig a mae'n awyddus i ddysgu. Mae gwaith ysgrifenedig yn arbennig o dda. Mae'n deall gwaith ymchwil, mae'n neud i gwaith ymchwil a mae'n olchio yn y gwaith mae hi'n neud. Fi wedi datblygu lot yn gweithio dy'r plant. Fi'n dwlu gweld nhw'n datblygu mewn eu gwaith nhw, achos mae fe'n jyst llenwi eich calon, ti wedi wneud na iddyn nhw. So mae wedi bod yn profiad arbennig. Mae lot o blant ni yn blwyddyn 2 angen cymorth. So dros y blwyddyn diwetha, mae'r lleoliad wedi rhoi swydd iddo fi i wneud cymorth 1 i 1. A oedd hwnna'n profiad arbennig i fi. Mor fywiog, mor positif yn ei ffordd. Mae gen i berthynas gwych efo'r staff yr ysgol a mae wrth ei bodd yma.